Mheshimiwa, ni ndu kiratumire mutume kivaro Njukiri vandu wa ku improve Moi Stadium na niyo i town? Ati stadium? Iyo niyo mwitaga stadium? Tambirai, stadium iriku? Anga ti mbia ciaririrwo ava ni Nyaga? Ava niko tweri twaukire tukirwa ati ni kithira mara moja. Mara moja ya iyo? Ati marindandi niguo gigakorwa, marindandi mariku? Ucio anga ti mundu wabatie kuthie mara moja iyo augaga? Tambirai atiri, wana ti kwa tutayageriu tondu twaukire ngiuga mwanjage gatwarie na andu, tukiaria na andu akwa marori, tukimera ni tukumugendagendia i, ketha tuthondeke kigwanja. Kigwanja kiu magituria, ii, thiei muthondeke, ii, kiu mukuthondeka, na nitue tukuaga muthanga, mukaruta muthanga ku? Tukimera ingi ni twavotwa nwaguo ni tuthie Njukiri. Na, urangiai wanakorwa kavinda ni gaka na tutina time. Korwo na mburie ri, kaunti itari marori mayo? Marori, ii, marori, kwi marori, no ati marori maria mari ku riu nwanga exhauster. Tugakua muthanga na exhauster? Oh, ina fire extinguisher. Fire extinguisher, icio zimamoto. Ii. Zimamoto ni ituraga, no ivoragia. Anga ria mwico tikwo twavoete mumbi ava muringo. Tukivoya mumbi nondu kuma tiaka kia miaki. Na, that's the truth. Mheshimiwa, na mutikambige ava, please. Kwina riboti irakoretwo ikirutwo ni thirikari, statistics ironania ati arume ma Embu County ni amwe ma arume aria makoragwo makithie nja ya kiviko muno muno. Namba, irari namba 5 Embu County. Ni kwa ndonete, anga ti kwa nonete tene. Na wana nginyagia even my people makimbira ithie na kuu urona, tondu ni meci andu a guku. Ti kwa riu marambira kwi vandu mwegu Teso. Weonu namba ya Teso, anga tiguo kurekara. That is the truth. Koguo, Madam Governor, angikorwo ndiravitia, ni ta kwa urera eritu ma Embu matikavike Embu, kana urageria kumera ati? Mutikanduithanie na mundu. Ndi mugu, mutikambikire ciugo kanyua. Na mwina kamutugo ga gwikira mundu ciugo kanyua. And we are not going to agree to that. Murekira mundu ciugo kanyua niki? We nauga mundu uria ukuona mundu ni avike, anga ndirona mwina eritu ava. If you find a person, vika. No ati ndirauga mutikanduithanie na please mwina tumitugo tuu, andu a media. Na ngigucokia vuva vanini, Madam Governor, uvoro wa kivaro, utho nukwaritie uvoro waguo. Kuri andu marauga ati uratwarire kivaro Njukiri nigetha andu aria maumbukaga na helicopter matikone va kugwa. Please, tutie na thina na andu a iviririki, andu a ndui na andu aria onthe magendagira iguru wa kuria makaland, wana kwina engi arata etu maukaga they land, wana nginyagia twonaga ndaraugire ni tukwenda tu airport tugie ndege makiria, ni ndina thina wa mundu ugauka, na niko murenda guturuithania, I'm telling you, ni undu ni mwisi andu aria maiviririki guku. Let me just tell you, na ti twitikira, media people, we tawe, Makongo, Makenge, wana twai nawe we, please, mutigaturuithanie wa mundu, let everybody land everywhere. Hey, please, thank you. Ni thank you muno, Madam Governor. Asante sana, Governor.